Ibá Ar Vision. Aijja 18 tarík August 2013, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gelle háilla Yangon Strand hotelor mazé Bormar musolman ókkolor sódor ókkole mili intezam goríyene Eid Milan party uggúa goijjé. Eid Milan party íbar mazé Bormar dórmor babote minister U San Sing, USDP-r vice president U Htay Oo, Yangon Daingor hókumotor minister U Myint Swe, Bormar babote Amerikar ambassador Derek Mitchell edde Bormar babote Turkir ambassador ar izzotdar hásti ókkol edde dawot diyé dé gorba ókkol házir óiye. Ar hár dórmor torfótti izzotdar hásti ókkol edde parliament member U Shwe Maung ó házir óiye. Party íbar mazé Bormar hár dórmor ettefaki tonzimor chairman U Sin Win Aung e larái hoóde íba dunú torfótti goróde íba larái buli hoóde mesot boi fankár nise microphone-or mazé cánti cánti buli hoi guzoille cánti nofaibó, cánti faibálla torikka tuwa foribó buli hoiyé. Ar Yangon Daingor minister U Myint Swe ye Bormar mazé agor zomanar lóti musolman ókkol asé, ar ei musolman ókkolore decótti ze zimma ún diyé iín wafadarir sáte nibaiyé, ar Bormar mazé asé dé oinno koum ókkol loiyó mili zuli boniyéne ettefakor sáte táikke dé yían dahá giyé buli hoiyéne musolman ókkolor tarif goijjé. Ar fottí dórmor koum ókkol, decóitta ókkol ezzonoré ezzon buzíyene ettefakor sáte tákonan bicí zoruri buliyó hoiyé. Ar endilla Eid Milan partyr mazé tokrir goríballa mouka faiyé dé yíanolla yó Yangon Daingor minister U Myint Swe ye cúkuriya ada goijjé. Ar Bormar mazé asé dé fottí dórmo edde fottí koum ókkole miliyéne Eid Milan party goijjé dé yíanolla kúci edde fokor mehsús goijjé buliyó zahér goijjé. Bangladecór foreign minister Dipu Moniye foreign ministryr parliament member ókkolor fúañti gelle háilla Teknafor mazé asé dé Rohingya forbáci ókkolor kemor mazé aiyéne saiyé. Forbáci kemor mazé aiyéne Bangladecór torfótti Rohingya duk fadde forbáci ókkolore ar sáhara nodibó buli Bangladecór foreign minister Dipu Monir foóilla musáferor mazé hotá yían hoiyé. Rohingya forbáci ókkolore hefazotor sáte ammatta abadi gorí fare fán Bangladecór hókumote Bormar hókumot loi mocuwara gorér buli foreign minister Dipu Moniye Rohingya forbáci ókkolore buzái hoiyé. Ar Rohingya forbáci ókkolore nizor decór mazé zoldi defarái dibou dé yíano hoiyé. Kem ókkolor mazé asé dé Rohingya forbáci ókkole Bangladecór foreign minister Dipu Moni foóilla bar aiccé dé yíanolla bicí kúcir sáte istekbal goijjé. Iín forbáci ókkole banar ókkolor mazé lekíyene zahér goijjé. Rohingya ókkol Bangladecór foreign minister Dipu Moni aiccé dé yíanolla bicí fokor mehsús goijjé dé yíano banaror mazé leikké. Rohingya ókkolore Bangladecór mazé sáhara diyé dé yíanolla edde sámaillé dé yíanolla Bangladecór hókumotore cúkuriya ada goijjé. Bormar mazé Rohingya musolman ókkolore bout bosór lóti zulúm gorédde iínore bon goríballa Bangladecór hókumotor torfótti Bormar hókumot loi hotá hoibálla guzaric goijjé. Ar Rohingya musolman ókkolor babote honókkan hál nelaibálla Bangladecór hókumotore apil goijjé. Ar Bangladecór hókumot UN, EU, OIC, UN agencies ókkol edde international communities ókkol Rohingyar forbáci ókkolor babote ar Rohingyar mamalare Bormar hókumot loi mocuwara goríballa yó apil goijjé. Ar Rohingya forbáci ókkolore modot goijjé dé Bangladecór hókumot, UN, UNHCR ore hás gorí cúkuriya ada goijjé, ziíne himmot diyé ar modot goijjé. Bangladec edde Bormar mazé nabdoijjatti cúkkurbaror raitta Bangladecór fulice Bormar decóitta mora lac uggúa tuillé. Mora lac íba Bútidong Sófarangor Seyed Alam 45 bosór Abul Kasimor fua de yían sinno faiyé. Aró lac duwá Zailladiyar elakar mazé bácir buli Dundummatti farar manúic ezzone hoiyé. Lekin Tennafor fulic ofisar Muhammod Farhate endilla honóggua lac bácir de yían hoi no fare buli hoiyé. Gelle bicíbbare raitta 9kkanor mazé Rohingya 25 zon Bangladecór uzu farat deére dufi giyói. Inti tin zon baiccé ar gún háñzi giyói. Ehón lac ókkol asté asté bácir de lot far. Bormar mazé nozoriya ukkudilla no de koum ókkolor mazé cánti gorí táibolla moksóde Mandalay Oriental House or mazé ijlas uggúa goijjé. Ze ijlas uá intezam goijjé de U Ne Win ye RFA midiyare hoiyé. Ijlas ibár mazé Buddhist, Musolman, Christian, Hindu dormor sóddar ókkol bekkúne miliyéne Bormar cántilla dua goijjé. Fottí dormor sóddar ókkol miliyéne zendilla milizuli táibolla dua gorér, endilla Oktobaror mazé Yangonor mazé yó goríbolla intezam asé buli hoiyé. Arakanor Mongdo de Butidongor elakar mazé militari bicí gorí sekiriti tait goijjé buli Mongdo de Butidongor zimmadar ókkole RFA midiyare hoiyé. Ei thon duniyanor mazé sekiritir babote perecani edde sintar halotor mazé asé buli Butidongottí zimmadar U Thein Swe ye RFA re hoiyé de. Ar Mongdor elakar mazé yó hókumotor ofis ókkolor edde zimmadar ókkolore hefazotor mamalar mazé húñcar tákibolla ei elakar zimmadare húñcar gorí diyé buli yó hoiyé. Híin óiye de Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.